G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ le. Yaꞈ nyi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ daꞈ tuˬ, henˇ yuˬ tuˬ awˬ yanˇ g'a ve pa taw, G'uiˬsha ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yeˍsuˆ pon ngaˬ hui g'uˇ suhˍ k'ai chehˇ tehꞈ k'oˆ leh awˬ hk'aw leh, ngaˬ hui k'a muiˬ hkawˇ k'a leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ, kaꞈ laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'uˇ suhˍ k'ai ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui maˇ te. Hk'awꞈ nawˉ pawˆ awˬ hpfuhˇ a leh k'awꞈ htuꞈ k'awꞈ e ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui te chehˇ ve htaꞈ maˇ awˬ ve g'a mawˬ chehˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, yaꞈ nyi G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui ka tiꞈ te leh k'a muiˬ hkawˇ k'a leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh leh, Yeˍsuˆ pon ngaˬ hui g'uˇ suhˍ k'ai chehˇ k'oˆ ve law k'o, teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi, teˇ ha pa kehˉ teˇ ha pa, teˇ hk'awꞈ aꞈ kehˉ teˇ hk'awꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'aˇ hteꞈ shuˍ la tuˬ ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ cawˇ caˇ cawˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ g'aꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ shuˍ ve maˇ heˆ. Miˬguiˬ ve awˬ liˇ htaꞈ g'aˇ hteꞈ k'awꞈ yuˬ keu leh, G'uiˬsha ve awˬ liˇ g'aˇ hteꞈ yuˬ baˬ chehˇ ve ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo mawˬ chehˇ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui oˇ hk'e ve chaw maˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon hk'aˬ htaˆ kaꞈ bon lawˬ leh shaw chehˇ taˍ tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ hkuiˉ puiˍ tawˇ chi hk'e yaw gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Teˇ hkui g'aw taˍ ve Liꞈ hpu htaꞈ caˉ leh teˇ geh maˇ dawˇ nyi sheˍ htaˇ bon lawˬ-a. Kanˇ paˆ hk'a biˇ cawˬ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ uiˍ jaˇ mvuh jaˇ daꞈ kehˬ jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ htawˇ kaꞈ, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo maˇ keunˍ ve nawˬ hpanˍ taˍ ve miˬguiˬ chaw yaˇ, a shu yawˇ ve a loˍ htaꞈ g'aꞈ yuˬ g'aꞈ te chehˇ ve, venˇbaˆ awˬ hk'aw lo ha lehˬ chehˇ ve htaꞈ nawˬ haꞈ jaˇ ve pa taw, Awˬ pa G'uiˬsha ngaˬ hui g'a ponˬ tuˬ awˬ pon, nawˬ teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ ve Yaˇ hpu ngaˬ hui awˬ pon miˬguiˬ hk'oˆ lo peu laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui te maˇ g'a, ngaˬ hui ponˬ maˇ g'a ve awˬ ceuˬ htaꞈ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ yawˇ laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh hkanˍ pfuhˇ hkanˍ yuˬ laˇ ve pa taw, yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'a yonˍ leh haꞈ yuˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le, nawˬ venˇbaˆ k'awꞈ hpehˇ laˇ leh nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ tehꞈ nawˬ teˇ pawˆ k'awꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ teh teh yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ ve pa taw, nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui na heuˆ na g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve nyi ma uiˍ ve mvuh ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ g'uiˬ hk'aw tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ-oˆ. Daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu dawˇ pawnˍ gaˇ pawnˍ leh bvuhꞈ tawˆ la taˍ ve nawˬ ve tawˇ hkawˇ chi htaꞈ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le na heuˆ na g'a leh, nawˬ ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ tuˬ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui ve a shaꞈ hpehꞈ la htaˇ hk'a gaˬ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu uˉ peunˍ sheh yuˬ ga laˇ tuˬ nawˬ geh lawˬ ve yoˬ. Ngaˬ k'oˆ ve aꞈ kehˉ kaꞈ leuˉ leh Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ nawˬ a loˍ cawˇ ve, nawˬ shiˍ tcuh gaˇ ve, nawˬ kaˇ tcuh gaˇ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo nawˬ lawꞈ laˇ htawˇ laˇ tawˇ yaw laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ haꞈ k'aˉ leh nawˬ ve awˬ bon htaꞈ g'a ve pa taw, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le nawˬ htaꞈ ceh tiˉ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ g'a tuˬ, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 4 maˬ ehˉ 24 aꞈ ngaˬ hui nyi nyi law k'o, G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve awˬ lawn oˇ kaˬ lo k'oˆ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw leh yaꞈ nyi kaꞈ teˇ pawˆ awˬ yanˇ k'awꞈ yehˇ leh, ngaˬ hui G'uiˬsha geh oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve k'oˆ ve chi hk'aˬ hk'e le ve htaꞈ k'oˆ ve le tehꞈ k'oˆ leh teˇ pawˆ k'awꞈ shiˍ tcuh laˇ gaˇ ve yoˬ le. Teˇ geh k'awꞈ henˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. A hkaw-anˬ lawˬ-a le, awˬ viˉ hpaˍ Caˍ bon awˬ pa, yawˇ ti mi taˍ te htaˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ maˍ laˇ le k'oˆ law k'o hk'e leh, ti mi htaꞈ mvuhꞈ bawˆ pehˍ ve naˆ tsuhˇ chi awˬ hk'e leh, oˇ ve naˆ tsuhˇ bawˆ aꞈ shu k'oˆ a ve hk'e le, oˇ hk'e ma-e keu leh bawˆ k'o hk'e leh, bawˆ aˉ kaꞈ mvuhꞈ chi awˬ naˇ naˇ kaꞈ maˇ k'ai law ceˇ k'o, maˇ kaꞈ maˇ suh law ceˇ yawˇ hk'aw leh. Hk'e te leh, kawˇ lawˉ ti mi te chehˇ ve htaꞈ k'awꞈ na nyi piˇ ve ceˇ k'oˆ ma. Hk'aˬ hk'e te leh nawˬ hui bawˆ a laˇ k'o mvuhꞈ suh mawˬ k'oˆ, yawˇ k'o bawˆ kaꞈ maˇ suh mawˬ k'oˆ laˇ leh, kawˇ lawˉ nawˬ hk'aˬ hk'e te keu le k'oˆ leh na laˇ ve ceˇ. Ngaˬ awˬ hk'e leh oˇ naˆ tsuhˇ bawˆ aꞈ bvuhꞈ ve hk'e le shu oˇ hk'e maꞈ keu k'o, oˇ hk'e maꞈ keu leh bawˆ ve k'oˆ pehˇ, oˇ nawˬ oˇ hk'e ca te ve awˬ maˇ ca suh taˇ-oˬ mvuhꞈ chi k'oˆ laˇ ceˇ. Shu k'oˆ a ve hk'e ma ca keu ve awˬ mvuhꞈ maˇ ca jawˬ taˇ-oˬ. Oˇ shu k'oˆ a ve kehˉ kaꞈ teˇ pun nyiˇ pun k'awꞈ keu htaiˍ leh vaˇ piˇ nyi, oˇ hk'e k'o nawˬ tiˇ k'ai leh teˇ pawˆ teˇ suh baˬ ve k'oˆ laˇ ceˇ le. Oˇ hk'e k'oˆ mawˬ laˇ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ kaꞈ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ laˬ ve mawˇ, yaˇ yehˇ htaˇ kaꞈ awˬ pa awˬ e geh g'aꞈ yuˬ leh, Hkriꞈ yaˇ hk'aˆ hk'aw chehˇ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ geh chehˇ ve pa taw, bon yehˬ awˬ hk'aw loꞈ la leh oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve a chi htaꞈ ngaˬ hui te chehˇ ve pa taw leh, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve chi htaꞈ ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a mawˬ laˬ jaw ve pa taw leh, chi hk'e ceh te leh awˬ liˇ hk'e le ceh te leh bon hk'aˬ nyiˇ pawˆ lawˬ, hk'aˬ nyiˇ chi pawˆ lawˬ, hk'aˬ nyiˇ hk'awꞈ lawˬ kaꞈ chi hk'e ceh ngaˬ hui hpehꞈ chehˇ ve. Yaꞈ sheh htaˇ k'oˆ ve hk'e le naˆ tsuhˇ bawˆ aꞈ keu bvuhꞈ ve aꞈ, hk'a suh naˆ tsuhˇ keu leh, oˇ ve mvuhꞈ suh tuˬ bawˆ leh mvuhꞈ maˇ suh ve hk'e le. Ngaˬ hui kaꞈ chi hk'e ceh k'ai hpehꞈ ve pa taw leh, bon hkawˇ kaˇ kaꞈ hk'e ceh, Liꞈ hpu g'aw kaꞈ hk'e ceh, ngaˬ hui hk'e ceh te k'ai leh, ngaˬ ngaˬ k'oˆ law k'o maˇ suh maˇ teꞈ le. Laˇ awˬ hkawˇ k'awꞈ k'oˆ law k'o, cheꞈ naˍ ve awˬ hk'aw to suh kaꞈ viˇ a suh k'oˆ ve, awˬ to suh kaꞈ viˇ maˇ suh suh ve pehˇ hk'e le le, oˇ hk'e le ceh ngaˬ hui hpehꞈ chehˇ ve k'o, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, ngaˬ hui G'uiˬsha geh oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve k'oˆ ve chaw, te jaw meuˍ ve pa taw leh te la ve hk'e ceh maˇ heˆ. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo a yiˉ uiˍ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve le. Miˬguiˬ chaw awˬ hk'oˆ lo G'uiˬsha hpanˍ ve teˇ ceuˬ le le G'uiˬsha oˉ k'oˍ pui chiˇ mvuh chehˇ ve. Miˬguiˬ hk'oˆ lo G'uiˬsha hpanˍ ve awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ le le G'uiˬsha oˉ k'oˍ pui chiˇ mvuh chehˇ ve awˬ ceuˬ deˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ ngaˬ k'oˆ law k'o hk'e leh, nawˬ ngaˬ huiˉ ma nyi nyi le. mvuhˇ guˇ ve awˬ yanˇ gaˬ la k'o, taˇ ve liꞈ chi awˬ miˬguiˬ hawˉ hk'aˬ hk'e teˇ hk'aˇ ca chehˇ kaꞈ maˇ shiˍ leh peꞈ tawˆ la leh, suhˆ cehˬ htaꞈ gaˆ taˆ leh awˬ guiˬ k'oˆ heˍ aˉ k'o, awˬ to heh la tawˍ laꞈ k'oˆ heh la leh coˇ suhˆ cehˬ awˬ hk'oˆ taˆ leh zuhˆ g'aˇ hteꞈ kuˬ ve. G'uiˬsha yawˇ htaꞈ oˇ hk'e hpanˍ ve pa taw leh oˇ hk'e le ve awˬ ceuˬ htaꞈ te leh, G'uiˬsha yawˇ chiˇ mvuh chehˇ ve, taˇ ve liꞈ hkawˇ zuhˆ nyi ma haˍ jaˇ le. Taˇ ve liꞈ hkawˇ chi na sha jaˇ k'oˆ k'o, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ ve k'o ve le. Hk'e k'o hpanˍ ceˬ ve awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ le le ngaˬ hui ca nyi, suhˆ cehˬ hawˆ cehˬ kaꞈ maˇ k'oˆ, suhˆ ve maˍ ve kaꞈ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui nyi a ve, ngaˬ hui nyi leh oˇ viˆ daꞈ jaˇ leh k'oˆ k'o, yawˇ kaꞈ G'uiˬsha yawˇ oˇ hk'e te hpanˍ piˇ ve awˬ ceuˬ oˇ ve htaꞈ yehˇ leh G'uiˬsha chiˇ mvuh chehˇ ve le. G'uiˬsha taˍ uiˍ chehˇ ve le. Awˬ ceuˬ chi hk'e le ve teˇ hpaˍ miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo cawˬ ve teˇ ceuˬ le le G'uiˬsha hpanˍ ve chaw, G'uiˬsha chi hk'e te chiˇ mvuh chehˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Oˉ k'oˍ pui bon lawˬ chiˇ mvuh chehˇ ve awˬ ceuˬ, miˬguiˬ hk'oˆ lo G'uiˬsha hpanˍ ve awˬ ceuˬ hk'aw ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ leh, chaw yaˇ teˇ ceuˬ ngaˬ hui k'awꞈ nyi a nyi law k'o hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Ngaˬ hui chaw yaˇ kaꞈ G'uiˬsha oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve awˬ ceuˬ chi te chehˇ ve k'o, teˇ hpaˍ hpaˍ G'uiˬsha oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve k'o chi hk'aˬ hk'e le ve G'uiˬsha le. Teˇ hpaˍ hpaˍ ve nyi ma awˬ hk'aw lo yawˇ hui ve G'uiˬsha, yawˇ hui ve hpu shi le, yawˇ hui ve G'uiˬsha, yawˇ hui ve hpu shi awˬ lawn k'o, hpu shi k'oˆ ve a yeˇ te ve, hpu shi maˇ g'a k'o maˇ hpehꞈ, shi g'a k'o a yeˇ uiˍ ve, hpu g'a k'o a yeˇ uiˍ ve, chi pa taw hpu k'oˆ ve a yeˇ uiˍ jaˇ ve, hpu k'oˆ ve chi teˇ g'aˇ kaꞈ ca yuˬ maˇ hpehꞈ, hpu k'oˆ ve chi ca htawˇ maˇ hpehꞈ, yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo oˇ hk'e k'ai chehˇ ve, oˇ hk'e hpehꞈ chehˇ leh, hpu a oˇ hk'e te taˍ uiˍ chehˇ law k'o, yawˇ ve G'uiˬsha lehˬ hpu yoˬ, shi yoˬ le. Teˇ hpaˍ hpaˍ hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ ve le. Kanˇ paˆ htaꞈ oˉ k'oˍ pui bon lawˬ chehˇ ve, kanˇ paˆ htaꞈ oˉ k'oˍ pui bon chiˇ mvuh chehˇ ve, kanˇ paˆ cawˬ laˇ k'o pui yaˍ ve shu k'oˆ chehˇ ve, kanˇ paˆ g'a gaˇ ve, kanˇ paˆ cawˇ caˇ te shu hk'aˬ hk'e k'ai g'a yaꞈ piˇ le. Ngaˬ nyi hk'aˇ suh ve awˬ ceuˬ ceh ngaˬ hui te, ngaˬ kanˇ paˆ cawˬ ve pa taw leh le, kanˇ paˆ chi hk'e cawˬ pa taw, awˬ hk'aˇ chi hk'e cawˬ pa taw, kanˇ paˆ chi lehˬ ngaˬ g'a yehˇ cawˇ ve yoˬ k'oˆ leh, teˇ hpaˍ hpaˍ kanˇ paˆ ceh taˍ uiˍ leh kanˇ paˆ oˉ k'oˍ pui bon lawˬ chehˇ ve cawˬ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ yaˇ miˇ hawˉ hk'aˆ teˇ geh chehˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ceh g'aꞈ yuˬ leh oˉ k'oˍ pui bon lawˬ chehˇ ve cawˬ ve yoˬ. Yawˇ hui ve G'uiˬsha hpehꞈ chehˇ ve hk'e le hpehꞈ chehˇ ve. Teˇ hpaˍ hpaˍ ha lehˬ ve, pehˬ awˬ ve ha lehˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ceh oˉ k'oˍ pui bon lawˬ chehˇ ve cawˬ ve yoˬ. Pehˬ awˬ ve, pehˬ awˬ leh ha lehˬ a laˇ k'o hk'aˬ hk'e kuiˬ kaꞈ g'aꞈ k'ai ve, hk'aˬ hk'e feu feu kaꞈ yaꞈ k'aw hpfuhˇ peuˬ g'aꞈ k'ai ve lehˬ, ceˇ maˬ chehˇ kaꞈ kuˉ hteˆ hk'a gaˬ g'aꞈ k'ai ve, pehˬ awˬ ve awˬ ceuˬ nyi ma sha leh ha lehˬ ve awˬ ceuˬ gaˬ laˇ k'o g'aꞈ yuˬ k'ai ve le. Kanˇ hpfuhˇ yaꞈ k'aw hpfuhˇ hk'aˬ ma peuˬ ve yaꞈ piˇ. Yaꞈ hk'aˇ ceuˇ caˬ awˬ hk'aw lo Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo hpu taˇ k'awꞈ keu, hpu k'awꞈ keu mehˍ chi hk'e oˇ hk'e mehˍ k'oˆ laˇ k'o, k'awꞈ k'oˆ ve le, chi hk'e teˇ hkui teˇ hkui hpu taˇ tiˉ shaw ve aˬ ma te leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi k'oˆ leh venˇbaˆ k'awꞈ taˍ la ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, yawˇ hui ve G'uiˬsha yawˇ oˉ k'oˍ pui chehˇ ve lehˬ, ha lehˬ taˇ pehˬ awˬ htaꞈ oˉ k'oˍ pui chehˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi hk'e le ve chi awˬ hk'e leh, ngaˬ hui chaw yaˇ awˬ hk'aw lo cawˬ maˇ jaˇ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ huiˉ ma a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma ve teˇ ceuˬ le ngaˬ hui oˉ k'oˍ pui bon lawˬ chehˇ ve G'uiˬsha laˇ le. G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui bon lawˬ chehˇ ve, ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui oˉ k'oˍ pui bon lawˬ chehˇ law k'o, ngaˬ hui chi oˇ hk'e le ve htaꞈ shuˍ ve ceˇ, oˇ ve htaꞈ shuˍ ve. Ponˬ laˬ htaˇ k'oˆ chehˇ ve hk'e le le, mawˇ te paˍ, neˇ te paˍ, mawˇ paˍ shehˍ paˍ k'oˆ ve chi nawˬ ca nyi a nyi. Awˬ shehˍ hpaˇ kaꞈ k'uˉ tsuhꞈ chaꞈ chiˇ te leh, neˇ hk'e le hpehꞈ la ve le, mawˬ a ceh kaꞈ kawˆ law law e k'ai ve k'o. Hk'e k'o yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ kaꞈ G'uiˬsha oˉ k'oˍ pui bon lawˬ chehˇ k'oˆ leh, awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha chi a maˇ heˆ leh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo mawꞈ k'aw ceh G'uiˬsha k'oˆ leh, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ heˆ heˆ ve G'uiˬsha teˇ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui oˉ k'oˍ ca pui chehˇ law k'o, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ kaꞈ oˇ hk'e le shuˍ leh, ngaˬ hui ve awˬ to kaꞈ oˇ hk'e le shuˍ la ve tehꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ hui chaw yaˇ chi awˬ hk'e leh, hk'aˬ hk'e le ve chaw kaꞈ maˇ k'oˆ, hehˆ puiˉ hk'aw chehˇ ve chaw hteuꞈ htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ maˇ k'oˆ, oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ chi G'uiˬsha g'aꞈ ca ve chaw cawˬ ve. Hehˆ puiˉ hk'aw chehˇ ve chaw hteuꞈ kaꞈ yawˇ hui kawˆ ve, yawˇ hui hk'oˆ uiˍ ve, kanˇ paˆ cawˬ ve neˇ htaꞈ gaˬ k'o yawˇ hui oˉ k'oˍ pui chehˇ ve le. Oˇ ve htaꞈ taˍ uiˍ yawˇ yaˇ leh oˉ k'oˍ pui k'o yawˇ hui maˇ shawˍ shaꞈ tuˬ yawˇ hui te chehˇ ve. Aˬ htoꞈ ma te leh chaw yaˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha oˉ k'oˍ pui ve leh, bon lawˬ oˉ k'oˍ pui ve g'aꞈ ca ve awˬ ceuˬ chi hk'e cawˬ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, chaw yaˇ htaꞈ G'uiˬsha hpanˍ htaˇ, G'uiˬsha ve awˬ ha, G'uiˬsha ve co ha, chaw yaˇ ve naˍ hk'awˇ awˬ hk'aw meuˆ keu leh, chaw yaˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve pa taw leh, chaw yaˇ awˬ hk'aw lo iˉ kaˆ shiˉ iˉ kaˆ meuꞈ ve hk'e le, ngaˬ hui awˬ meuꞈ ve hk'e le, G'uiˬsha caˉ daꞈ ve, G'uiˬsha ca gaˇ ve nyi ma chaw yaˇ awˬ hk'aw hk'a biˇ cawˬ ve ceˇ. Chi pa taw leh Hkriꞈ yaˇ hk'e le oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve maˇ heˆ kaꞈ, awˬ kaˍ awˬ nu ve hpaˍ shaˍ teˇ hpaˍ ngaˬ hui nyi k'o, aˬ htoꞈ ma te oˇ hk'e te ve le, aˬ htoꞈ ma te oˉ k'oˍ pui ve oˇ hk'e te ve le k'oˆ leh ngaˬ hui hk'e te g'aꞈ ca ve. Chaw oˇ ve teˇ g'uiˬ chi awˬ hk'e leh awˬ tehˬ awˬ na ve G'uiˬsha htaꞈ ca maˇ mawˬ ve pa taw, yawˇ hui dawˇ ve G'uiˬsha, yawˇ hui shiˍ ve G'uiˬsha ceh, suhˆ cehˬ hkuiˉ puiˍ awˬ le, haˉ pui shiˍ hkuiˉ puiˍ awˬ, piˇ laˇ miˬ hkuiˉ puiˍ awˬ ceh chehˇ leh bon lawˬ chehˇ ve, bon ca chehˇ ve le, G'uiˬsha g'aꞈ ca chehˇ ve chaw oˇ hk'e le ve ceuˬ cawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o hk'e leh chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw G'uiˬsha ve awˬ ha keu a ve cawˬ ve pa taw, maˇ suh puiˉ ve co ha chi cawˬ ve pa taw, G'uiˬsha caˉ daꞈ k'o daꞈ gaˇ ve, G'uiˬsha awˬ chawˇ te daꞈ gaˇ ve, G'uiˬsha mawˬ daꞈ gaˇ ve chi ve teˇ ceuˬ chi chaw yaˇ awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˆ kaꞈ cawˬ ve ceˇ. Chi pa taw leh, chaw yaˇ G'uiˬsha g'aꞈ ca leh oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, G'uiˬsha kaꞈ chaw yaˇ htaꞈ g'aꞈ ca ve k'oˆ ve, yaꞈ sheh Yoˇhanˬ ka naˉ uiˍ ve awˬ ehˉ nyi chaw awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le, G'uiˬsha oˉ k'oˍ pui ve chaw chi G'uiˬsha hk'aˬ hk'e le ve chaw oˉ k'oˍ pui ve htaꞈ dawˇ cawˇ leh g'aꞈ ca ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, awˬ tehˬ awˬ na ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aw oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve, nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ awˬ ha awˬ hk'aw G'uiˬsha oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve htaꞈ G'uiˬsha g'aꞈ ca chehˇ ve k'o, Yoˇhanˬ ka naˉ uiˍ ve 4 ehˉ 24, awˬ tehˬ awˬ na ngaˬ hui kaꞈ G'uiˬsha g'aꞈ ca leh oˉ k'oˍ pui bon lawˬ gaˇ ve hk'e le, G'uiˬsha kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ g'aꞈ ca ve yawˇ htaꞈ oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve, cawˇ ve awˬ hk'aw oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve htaꞈ G'uiˬsha g'aꞈ ca chehˇ ve yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aw leh nyi ma co ha awˬ hk'aw G'uiˬsha oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve htaꞈ G'uiˬsha g'aꞈ ca chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ g'aꞈ ca leh G'uiˬsha htaꞈ mawˬ ve, oˉ k'oˍ pui bon lawˬ kuiˬ awˬ hk'aw G'uiˬsha htaꞈ g'aꞈ ca leh G'uiˬsha mawˬ ve chaw chi hk'aˬ hk'e le hpehꞈ la ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, a shaꞈ teꞈ hk'aˇ peˍ pa ve awˬ ceuˬ chaw yaˇ awˬ hk'aw tawˆ la ve ce. A shaꞈ teꞈ hk'aˇ peˍ pa ve awˬ ceuˬ chaw yaˇ awˬ hk'aw tawˆ la ve. G'uiˬsha hpuˇ daꞈ awˬ lawn k'o, G'uiˬsha awˬ hk'aw a shaꞈ teꞈ hk'aˇ peˍ pa ve awˬ ceuˬ chi chaw yaˇ awˬ hk'aw tawˆ la ve. Hk'e ngaˬ hui bon yehˬ awˬ hk'aw loꞈ la ve chaw G'uiˬsha ca la ve leh, ngaˬ hui nyi ma sha ve awˬ ceuˬ g'aꞈ yuˬ la ve leh, ngaˬ hui ha lehˬ ve awˬ ceuˬ g'aꞈ yuˬ la ve leh, awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha htaꞈ mawˬ daꞈ tuˬ, G'uiˬsha htaꞈ hpuˇ daꞈ tuˬ, G'uiˬsha oˉ k'oˍ pui bon lawˬ la ve k'oˆ law k'o, G'uiˬsha htaꞈ mawˬ daꞈ tuˬ ve ngaˬ hui cawˇ caˇ cawˇ ve k'o, yaꞈ hk'aˇ laiˉ pawˆ ngaˬ hui bon lawˬ kuiˬ awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e hpehꞈ la ve le. Ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ mawˬ tuˬ te ve maˇ heˆ le. Ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui nyi hk'aˇ suh ve awˬ ceuˬ, awˬ liˇ cawˬ ve awˬ ceuˬ ceh ngaˬ hui te ve. Iˉsaˍyaˆ ngaˬ hui nyi nyi Iˉsaˍyaˆ ka naˉ uiˍ ve 6 maˬ le. Iˉsaˍyaˆ G'uiˬsha mawˬ ve bon yehˬ lonˉ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha chehˇ ve po htoˇ mvuhˇ hk'oˆ hk'a biˇ daꞈ kehˬ jaˇ daꞈ kehˬ jaˇ k'oˆ leh awˬ hkawˇ zuhˆ ehˍ oˇ ehˍ G'uiˬsha chiˇ mvuh chehˇ ve Iˉsaˍyaˆ mawˬ ve. Oˇ htaˇ Iˉsaˍyaˆ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le, Hoˉ, ngaˬ chi maˇ daꞈ kehˬ ve law G'uiˬsha-oˬ le. Nawˬ ve kanˉ te tuˬ ve maˇ daꞈ kehˬ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ law. G'uiˬsha yawˇ htaꞈ tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ piˇ peuˬ aˉ hk'awꞈ nawˉ Iˉsaˍyaˆ chi hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ chaw chehˇ ve le. G'uiˬsha k'oˆ ve, Ngaˬ a shu htaꞈ k'ai leh ngaˬ ve kanˉ te tcuh tuˬ le k'oˆ ve, Iˉsaˍyaˆ g'a kaˇ htaˇ, Ngaˬ chaw chehˇ ve, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ htaꞈ yehˇ-oˆ. Chi beuꞈ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ jiˇ loꞈ la leh oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve chi hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Oˉ k'oˍ pui bon lawˬ la leh G'uiˬsha paˇ lo k'awꞈ gaˬ la kaꞈ G'uiˬsha mawˬ tuˬ ve ceh te ve kaꞈ maˇ k'oˆ sheˍ. Bon k'awꞈ lawˬ ve maˇ k'oˆ, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ k'awꞈ te piˇ ve kaꞈ maˇ k'oˆ, g'aˇ hteꞈ jaw k'ai leh awˬ hk'aw leh G'uiˬsha paˇ lo maˇ chehˇ gaˇ ve G'uiˬsha ve kanˉ te tuˬ ve g'aˇ hteꞈ jaw k'ai chehˇ ve ngaˬ hui awˬ hk'aw lo tawˆ la chehˇ ve. Chi ve chi awˬ hk'aw leh G'uiˬsha hpuˇ daꞈ mawˬ daꞈ jaw ve chaw maˇ heˆ. G'uiˬsha hpuˇ daꞈ mawˬ daꞈ jaw ve chaw, Iˉsaˍyaˆ ngaˬ hui nyi ve teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Yawˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ paˍ laˇ ve, ngaˬ maˇ hpehꞈ, ngaˬ awˬ yaˇ yehˇ leh ngaˬ awˬ maˇ cheuˬ k'oˆ chehˇ ve kaꞈ, G'uiˬsha mawˬ leh G'uiˬsha tawˇ yaw hkawˇ G'uiˬsha ve hkawˇ g'a kaˇ leh, g'a kaˇ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ chaw chehˇ ve, G'uiˬsha ngaˬ htaꞈ yehˇ laˇ-oˆ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a tawˍ leh g'a mawˬ hpehꞈ ve le. Leh Pawˇluꞈ htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui nyi nyi sheˍ le. Pawˇluꞈ k'oˆ ve chi chaw heh vaˇ heh, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw Yuˇdaꞈ chaw ve awˬ liˇ htaꞈ yuˬ tiˍ leh, Hpaˍriˍsehˇ ve awˬ liˇ htaꞈ g'awˆ tiˍ leh heh jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ g'a hpuˇ daꞈ g'a mawˬ daꞈ peuˬ aˉ hk'awꞈ nawˉ, Hkriꞈ yaˇ g'aꞈ fawˉ mehˍ chehˇ ve chaw chi ve, g'aꞈ fawˉ mehˍ chehˇ ve chaw chi ve teˇ g'aˇ chi awˬ hk'aw hk'e hpehꞈ la ve le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ g'a hpuˇ daꞈ g'a mawˬ daꞈ laˇ ve htaꞈ pa taw leh, yawˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ k'awꞈ pa laˇ ve teˇ pawˆ tiˉ, nyi ma heh leh Hkriꞈ yaˇ g'aꞈ dawˆ pehˍ chehˇ ve chi awˬ hk'aw leh, teˇ pawˆ Hkriꞈ yaˇ maˇ la tuˬ ve k'oˆ leh, ha lehˬ ve bon hkawˇ k'awꞈ maˍ laˇ ve, leh shu fawˉ mehˍ piˇ ve, shu dawˆ loꞈ piˇ ve, shu hk'aˬ hk'e te piˇ hpeh jawꞈ piˇ kaꞈ, yawˇ awˬ pon ca tawˍ maˇ g'a leh, yawˇ htaꞈ ca tawˍ tiˍ maˇ g'a leh, ha lehˬ ve bon hkawˇ suh htaˇ hk'a gaˬ Pawˇluꞈ ve mawꞈ k'aw awˬ hk'aw lo k'oˆ tawˆ la chehˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ. G'uiˬsha g'a hpuˇ g'a mawˬ daꞈ laˇ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'a hpuˇ g'a mawˬ daꞈ laˇ k'o peˍ pa ve. Hk'e ngaˬ hui bon lawˬ oˉ k'oˍ pui ve k'oˆ ve G'uiˬsha ca ve k'oˆ ve, G'uiˬsha chiˇ mvuh ve k'oˆ ve, hk'e k'o ngaˬ hui bon lawˬ oˉ k'oˍ pui ve awˬ chi hk'awꞈ le, awˬ chi hk'awꞈ hk'awꞈ gaˬ laˇ-oˬ ve a, aˬ htoꞈ ma te teˇ pawˆ kaꞈ G'uiˬsha ngaˬ hui a mawˬ daꞈ jaw le laˇ. Mehˆ leh bon lawˬ la ve k'oˆ ve chi ngaˬ hui meh cawˬ ve awˬ liˇ hk'e liˇ ceh ngaˬ hui te ve laˇ. Oˇ hk'e te ve pa taw leh ngaˬ hui peˍ pa ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo maˇ tawˆ la ve laˇ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, oˉ k'oˍ pui cawˇ ve awˬ hk'aw oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve k'oˆ ve chi awˬ hk'aw leh hk'aˬ hk'e le ve a k'oˆ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, ngaˬ hui oˉ k'oˍ pui bon lawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha taˍ uiˍ taˍ mvuh ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo tawˆ la ve k'o, G'uiˬsha taˍ uiˍ taˍ mvuh ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve. Chi hk'e le htaˇ ngaˬ hui awˬ tehˬ awˬ na oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve k'o, ngaˬ hui bon lawˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui awˬ to G'uiˬsha taˍ uiˍ taˍ mvuh laˇ. Maˇ heˆ mehˍ. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ jiˇ loꞈ la leh bon lawˬ la ve k'oˆ ve teˇ htaˇ, G'uiˬsha taˍ uiˍ taˍ mvuh maˇ heˆ, ngaˬ hui awˬ to ngaˬ hui taˍ uiˍ mvuh ve k'o, ngaˬ hui awˬ to ngaˬ hui awˬ hkuiˉ puiˍ a yeˇ te ve k'o, aˬ htoꞈ ma te liꞈ hkoˇ a coˇ hk'e te k'ai ve le le ngaˬ a dawˇ cawˇ te yoˬ. Aˬ ma te oˇ hpaˇ oˇ hk'e te ve le le ciˇ kaꞈ nyi ma maˇ sha te yoˬ. Chi hk'e maˇ te cawˇ, oˇ hk'e maˇ te cawˇ, a chi hk'e te ngaˬ maˇ dawˇ cawˇ, a chi hk'e te ngaˬ maˇ ha lehˬ. Ngaˬ hui awˬ to awˬ hkuiˉ puiˍ te ve k'o G'uiˬsha te ve maˇ heˆ le. G'uiˬsha ca ve maˇ heˆ, ngaˬ hui dawˇ cawˇ ve awˬ hkuiˉ puiˍ te ve. Ngaˬ hui oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve k'oˆ ve chi ngaˬ hui chi hk'e k'oˆ chehˇ, awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha cawˇ ve awˬ hk'aw G'uiˬsha oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve k'oˆ ve chi, G'uiˬsha taˍ uiˍ taˍ mvuh ve, shu hk'aˬ hk'e hpehꞈ hk'aˬ hk'e k'ai kaꞈ yaꞈ piˇ nawˬ G'uiˬsha taˍ uiˍ taˍ mvuh ve awˬ ceuˬ nawˬ ngaˬ hui ma awˬ hk'aw lo tawˆ la tuˬ ve chi a yeˇ uiˍ jaˇ ve. Teˇ hpaˍ hpaˍ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le, hk'e liꞈ hkoˇ k'a g'a ma teˇ hk'aˬ htaˇ a chi hk'e teˇ k'a chehˇ mawˬ k'oˆ ve le. Bon lawˬ ve sheh k'ai hk'aˇ te laˇ ve kaꞈ, hk'aˬ htaˇ kaꞈ chi hk'e te te chehˇ laˇ mawˬ a lo bvuhˆ jaˇ le. Peˍ pa laˇ chaˇ gaˬ-oˬ, a lo chi hk'e te te chehˇ ve nyi hk'aˇ g'a vaˇ suh bon lawˬ ve kaꞈ maˇ heˆ hk'e le yoˬ k'o, chi ve ngaˬ hui ve ความรู้สึก, ngaˬ hui ve jawˬ puiˉ ve, ngaˬ hui ve nyi hk'aˇ suh ve, ngaˬ hui ve ha lehˬ ve htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ te leh oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve k'o, chi hk'e le ve chi G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ awˬ tehˬ awˬ na oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ. Le, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ tehꞈ na oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve chi, ngaˬ hui te ve dawˇ ve teˇ ceuˬ le le G'uiˬsha taˍ uiˍ taˍ mvuh piˇ le. G'uiˬsha, ngaˬ hui liꞈ hkawˇ k'a leh G'uiˬsha chiˇ mvuh ve k'oˆ law k'o, ngaˬ hui awˬ tehˬ awˬ na nyi ma awˬ hk'aw G'uiˬsha awˬ tehˬ awˬ na chiˇ mvuh. Shu hk'aˬ hk'e hpehꞈ hk'aˬ hk'e k'ai ve ngaˬ hui taˇ ca dawˇ, G'uiˬsha hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le nawˬ G'uiˬsha hk'aˬ hk'e te chiˇ mvuh le tawˆ la tuˬ ve chi a yeˇ uiˍ ve. Chi pa taw leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve awˬ hk'aw ngaˬ hui k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la leh nyi htaˇ hk'aˬ hk'e k'ai le. Ngaˬ hui nyi hk'aˇ suh ve awˬ hk'aw oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve awˬ ceuˬ ceh hpehꞈ chehˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw leh ngaˬ hui awˬ to peˬ pa ve awˬ ceuˬ maˇ tawˆ la. G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh ve awˬ hk'aw oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve maˇ heˆ ve pa taw leh ngaˬ hui awˬ to peˬ pa ve awˬ ceuˬ maˇ tawˆ la. Ngaˬ hui nyi hk'aˇ suh ve, ngaˬ hui dawˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ ceh g'aꞈ yuˬ ve haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ-oˬ, teˇ hpawˆ k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ leh dawˇ nyi nyi sheˍ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui bon yehˬ chi teˇ shiˍ hawˉ lo bon lawˬ chehˇ ve chi awˬ hk'e leh, chaw teˇ g'aˇ tiˉ maˇ heˆ. Teˇ kaꞈ kaꞈ k'oˆ a paˇ le, ceuˇ caˬ yawˇ g'awˬ mehˉ peuˬ leh, meuˇ ceuˇ caˬ saˍ laꞈ leh ceuˇ caˬ saˍ laꞈ ma ceh meuˇ a leh bon lawˬ ve k'o, oˇ hk'e k'oˆ a paˇ, teˇ g'aˇ ceh tiˉ maˇ heˆ k'oˆ gaˇ ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui bon lawˬ kuiˬ awˬ hk'aw chaw awˬ chi awˬ ha g'aˇ chehˇ a ve, chaw awˬ chi awˬ ha g'aˇ chehˇ a ve pa taw leh, ngaˬ hui nyi hk'aˇ suh ve hk'aˇ suh oˉ k'oˍ pui bon lawˬ law k'oˆ law k'o, chi ve teˇ g'aˇ k'awꞈ liꞈ hkawˇ k'a k'oˆ ve, teˇ g'aˇ k'awꞈ liꞈ hkawˇ taˇ k'a k'oˆ ve, mvuhˇ teˇ g'aˇ k'awꞈ bon lawˬ a k'oˆ ve, mvuhˇ teˇ g'aˇ k'awꞈ bon taˇ lawˬ k'oˆ ve, awˬ leh meuˇ k'o ngaˬ hui oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve chi hk'aˬ hk'e te tuˬ le. Nawˬ dawˇ cawˇ ve oˇ teˇ g'aˇ maˇ dawˇ cawˇ, oˇ teˇ g'aˇ dawˇ cawˇ ve mvuhˇ teˇ g'aˇ maˇ dawˇ cawˇ, mvuhˇ teˇ g'aˇ dawˇ cawˇ ve oˇ teˇ g'aˇ maˇ dawˇ cawˇ. Chi pa taw ngaˬ te gaˇ ve hk'e le te a, nawˬ te gaˇ ve hk'e le te a k'oˆ leh oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve chaw te k'ai maˇ g'a, te maˇ laˬ. Awˬ leh meuˇ k'o teꞈ chiˉ kaꞈ te maˇ hpehꞈ leh, tuˉ ehˍ mui baˬ leh k'awꞈ e tuˬ ve teˇ ceuˬ ceh hpehꞈ ve. Nawˬ chi hk'e te laˇ k'o, ngaˬ chi hk'e te ve dawˇ cawˇ a, liꞈ hkawˇ hk'a zuhˆ k'a k'o, yaꞈ hk'aˇ mvuhˇ teˇ g'aˇ k'awꞈ to la k'o, liꞈ hkawˇ zuhˆ taˇ k'a, ngaˬ hui awˬ hpu maˇ heˆ leh k'oˆ k'o, teˇ pawˆ liꞈ hkawˇ zuhˆ maˇ k'awꞈ k'a k'o, zuhꞈ mvuhˇ geuꞈ jaˇ hk'e bon lawˬ k'o, teˇ g'aˇ k'o bon tiˉ lawˬ ve zuhꞈ mvuhˇ juˇ jaˇ taˇ lawˬ k'oˆ ve, awˬ leh meuˇ hk'aˬ ma te tuˬ le. Ngaˬ hui nyi hk'aˇ suh ve, ngaˬ hui ha lehˬ ve, ngaˬ hui dawˇ cawˇ ve aꞈ ceh oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve te a k'oˆ ve chaw G'uiˬsha ve dawˇ law ve, cawˇ ve awˬ hk'aw oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve maˇ heˆ. Cawˇ ve awˬ hk'aw G'uiˬsha hk'aw oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve chi awˬ hk'e leh G'uiˬsha taˍ uiˍ taˍ mvuh ve awˬ ceuˬ chi hk'e le ve chaw kaˆ a ve awˬ ceuˬ ceh le. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o hk'e leh, liꞈ hkawˇ k'a ve awˬ hk'aw nyi ma nuˇ leh G'uiˬsha caˉ daꞈ g'a ve aꞈ pa taw leh liꞈ hkawˇ k'a law k'o yawˇ G'uiˬsha caˉ daꞈ mawˬ daꞈ ve. Teˇ hpaˍ hpaˍ bon lawˬ hkawˇ aꞈ pa taw leh nyi ma nuˇ la leh G'uiˬsha caˉ daꞈ k'oˆ daꞈ g'a ve chi aꞈ pa taw leh bon lawˬ hkawˇ hk'aˇ suh te leh G'uiˬsha nyi ma hk'aw G'uiˬsha hpuˇ daꞈ mawˬ daꞈ ve, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ chehˇ ve hk'a shuˍ shuˍ. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'a meuˍ liꞈ k'a ve aꞈ pa taw leh G'uiˬsha hpuˇ daꞈ mawˬ daꞈ ve ceuˬ ve, yawˇ ve nyi ma awˬ hk'aw k'a meuˍ liꞈ ve tcuhˉ kuiˬ aꞈ na leh G'uiˬsha hpuˇ daꞈ mawˬ daꞈ ve yawˇ awˬ to aꞈ yawˇ dawˇ mawˬ la ve awˬ ceuˬ cawˬ ve. Chi aꞈ pa taw leh awˬ ceuˬ chi ve teˇ g'uiˬ chi awˬ hk'aw ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te leh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ oˉ k'oˍ pui bon lawˬ la ve chi awˬ hk'e leh, awˬ tehˬ awˬ na Jawˇmawˇ G'uiˬsha ngaˬ hui mawˬ daꞈ hpehꞈ tuˬ le. Aˬ htoꞈ ma ve teˇ ceuˬ htaꞈ te leh ngaˬ hui mawˬ daꞈ g'a tuˬ le. Ngaˬ hui ma ve awˬ to oˇ ve teˇ maˬ htaꞈ cawˇ caˇ leh G'uiˬsha htaꞈ mawˬ daꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve awˬ hk'aw shehˆ ceuˬ cawˬ ve le. Awˬ tehˬ awˬ na cawˇ ve awˬ hk'aw oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve k'oˆ ve chi awˬ ceuˬ awˬ hk'aw shehˆ ceuˬ cawˬ ve chi aˬ htoꞈ ma le. Awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ ceuˬ, awˬ tehˬ awˬ na ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha htaꞈ taˍ uiˍ taˍ mvuh piˇ ve le. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui bon lawˬ oˉ k'oˍ pui bon lawˬ la ve teˇ htaˇ ngaˬ hui ve G'uiˬsha taˍ uiˍ taˍ mvuh ve chaw teˇ g'aˇ maˇ heˆ. Teˇ ceuˬ ceuˬ maˇ heˆ. G'uiˬsha taˍ uiˍ taˍ mvuh ve awˬ hoꞈ awˬ ha tawˆ la tuˬ ngaˬ hui bon lawˬ kuiˬ awˬ hk'aw a yeˇ uiˍ ve yoˬ. G'uiˬsha taˍ uiˍ taˍ mvuh yawˆ yan ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo tawˆ la tuˬ loˍ ve yoˬ. Teˇ pawˆ pawˆ ngaˬ hui bon lawˬ chehˇ ve le, bon hkawˇ na chehˇ ve maˇ k'oˆ, teˇ pawˆ pawˆ ngaˬ hui bon lawˬ chehˇ ve maˇ k'oˆ, ngaˬ hui ve yehˇ chehˇ ve mui htuiˍ teˇ hpaˍ zuhˆ ehˍ shaˆ ehˍ teh ve le. Teˇ hkui teˇ yanˇ kaꞈ jiˇ a maˇ hpehꞈ. G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ loꞈ la ve teˇ naˍ liꞈ kaꞈ ngaˬ hui tiˇ pehˍ a maˇ hpehꞈ. Ngaˬ hui taˇ kaˍ paˍ lonˉ hk'e le teˇ naˍ liꞈ teˇ miˬ niꞈ awˬ yanˇ sho laˇ k'o hk'e le, ngaˬ hui awˬ sho jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ la ve k'oˆ ve hk'e le, mui htuiˍ kaꞈ hoˆ pehˍ maˇ haˆ ve. Ngaˬ hui G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ jiˇ loꞈ la ve k'oˆ law k'o, G'uiˬsha uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve ngaˬ hui taˍ uiˍ law k'o hk'e le, awˬ hkawˇ awˬ shaˉ teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ tawˆ la leh gawˬ e G'uiˬsha taˍ uiˍ ve awˬ ceuˬ hk'a tawˆ la cawˇ ve. Hpaˇ shiˉ mvuhˇ shaˍ liˍ le, mvuhˇ shaˍ liˍ hpaˇ shiˉ k'o hk'e leh hk'aˬ hk'e ceh ceh le k'oˆ k'o, hk'e hk'aw cawˇ cawˇ hpa hk'aw a leh oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve te chehˇ htaˇ yawˇ hui hk'e tehꞈ tawˆ e peuˬ k'o k'oꞈ e le kaꞈ g'a k'awꞈ heh leh g'a k'awꞈ laˬ ve ce. Caˇ leh k'awꞈ te k'ai maˇ hpehꞈ ve le, maˇ daꞈ kehˬ ve shawˍ ve. Chi chi hk'e ceh ceh taˍ uiˍ ve k'o, hk'e k'o ngaˬ hui a yaꞈ nyi G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ oˉ k'oˍ pui bon lawˬ chehˇ ve, G'uiˬsha k'oˆ ve hk'aˬ hk'e te guiˇ gaˇ kaꞈ te guiˇ hpehꞈ ve, hk'aˬ hk'e liꞈ guiˇ gaˇ kaꞈ liꞈ guiˇ hpehꞈ ve, hk'aˬ hk'e k'oˆ guiˇ gaˇ kaꞈ k'oˆ guiˇ hpehꞈ ve G'uiˬsha le. G'uiˬsha k'oˆ ve k'o chaw hk'e le ceh awˬ paˇ teh ve, taˍ uiˍ yawˆ yan leh chiˇ mvuh ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo maˇ tawˆ la. Awˬ tehˬ awˬ na oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve k'oˆ ve chi G'uiˬsha taˍ uiˍ yawˆ yan leh chiˇ mvuh ve, ngaˬ hui chaw yaˇ maˇ heˆ, a shu teˇ g'aˇ maˇ heˆ. Awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a leh taˍ uiˍ cawˇ ve chaw G'uiˬsha k'oˆ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo tawˆ la cawˇ ve ce. Nyiˇ ceuˬ teˇ ceuˬ, G'uiˬsha htaꞈ G'uiˬsha awˬ hawˉ nyi ma taˍ ve le. Hk'aˬ hk'e k'oˆ tuˬ le, G'uiˬsha chiˇ aꞈ piˇ ve hk'e le kaꞈ yoˬ naˉ, G'uiˬsha hawˉ nyi ma taˍ, G'uiˬsha hkawˇ na ve, G'uiˬsha lehˬ uiˍ shehˍ hpaˇ yoˬ, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ ve Jawˇmawˇ yoˬ, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ ve awˬ shehˍ hpaˇ yoˬ tehꞈ taˇ heꞈ chi hk'e le cawˬ ve ce. Cawˇ ve oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve k'oˆ chi, ngaˬ maˇ heˆ, ngaˬ cheuˬ ve k'oˆ ve maˇ heˆ le, nawˬ cheuˬ ve k'oˆ ve maˇ heˆ. G'uiˬsha ceh tiˉ, G'uiˬsha ve hkawˇ ceh tiˉ na ve, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ ve a shaꞈ shehˍ hpaˇ yoˬ, G'uiˬsha k'oˆ ve lehˬ ngaˬ teˇ ceuˬ le le yawˇ laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ piˇ g'a ve awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve awˬ hoꞈ awˬ ha tawˆ la ve. Htaiˇ hkawˇ k'o hk'e leh ยอม le, จำนน G'uiˬsha laꞈ sheh awˬ hk'aw lo hk'a peu-eˬ chiˇ aꞈ piˇ g'a ve, oˇ hk'e le ve taˇ heꞈ tawˆ la ve chi awˬ tehˬ awˬ na oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve ce. G'uiˬsha taˍ uiˍ yawˆ yan chiˇ mvuh ve, chiˇ mvuh ve ceh tiˉ maˇ heˆ. G'uiˬsha ve laꞈ sheh awˬ hk'aw hk'a peu-eˬ chiˇ aꞈ piˇ g'a ve, ngaˬ ve a shaꞈ hk'a peu-eˬ awˬ shehˍ hpaˇ nawˬ yoˬ k'oˆ ve, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, a shaꞈ shehˍ hpaˇ nawˬ yoˬ k'oˆ laˇ k'o, dawˇ a nyi sheˍ. Nawˬ oˇ hk'aw hk'oˆ k'ai leh shu heh hk'aw k'ai ve le. Aˉ hpeh tiˍ ve, bawˬ hto aˉ hpeh beu daꞈ jaˇ, nawˬ ngaˬ huiˉ ma k'ai ve ca guiˇ ve, oˇ aˉ hpeh tiˍ ve daꞈ jaˇ. Nawˬ ve heh maˇ heˆ shu heh aꞈ nawˬ hpaˍ k'ai chehˇ ve. Nawˬ ve heh maˇ heˆ shu heh aꞈ nawˬ hpaˍ k'ai chehˇ ve, aˉ hpeh beu daꞈ jaˇ, aˉ hpeh shiˍ nawꞈ ve nawˉ ehˍ nawˉ ehˍ, heh jaˇ awˬ tiˍ ve hpu muiˉ shiˍ daꞈ jaˇ, nawˉ ehˍ kehˬ le caˇ caˇ k'o mehˬ ngaw ngaw te ve. Nawˬ ve heh maˇ heˆ shu heh aꞈ nawˬ k'ai ve chaw, nawˬ dawˇ ve hk'e le hk'aˇ yuˬ lo pfuhˇ a leh shaˉ kuiˬ hpehꞈ a leh, nawˬ dawˇ ve hk'e le aˉ htawnˍ kaꞈ leh shaˉ leh baꞈ ca gui hpehꞈ a leh, nawˬ dawˇ ve hk'e le hpu muiˉ shiˍ shaˉ doˆ laˇ leh chi ma ma shaˉ pfuhˇ laˇ leh, nawˬ aˉ hk'aw te caˇ hpehꞈ a laˇ. Shu ve heh, nawˬ ve heh maˇ heˆ. Te maˇ hpehꞈ, shu mawˬ k'o nawˬ aꞈ muiˉ ve yoˬ a. Le hk'aˬ hk'e te maˇ te kaꞈ yiˇ te ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui kaꞈ G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ piˇ leh G'uiˬsha uiˍ ve awˬ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha leh ngaˬ hui ve a shaꞈ shehˍ hpaˇ yoˬ k'oˆ law k'o hk'a leh, ngaˬ hui maˇ cheuˬ muiˬ caˆ muiˬ ve te maˇ hpehꞈ k'oˆ ve G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ oˉ k'oˍ pui bon lawˬ la ve teˇ htaˇ, cheuˬ muiˬ ve te maˇ hpehꞈ. Teˇ g'aˇ le le chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le venˇbaˆ yaˇ yoˬ. G'uiˬsha teˇ g'aˇ mehˆ k'o daꞈ ve kehˬ ve maˇ cawˬ. Chi pa taw nawˬ ngaˬ hui maˇ kaꞈ venˇbaˆ teˇ tiˉ cawˬ ve, venˇbaˆ yaˇ teˇ tiˉ hpehꞈ ve pa taw leh, venˇbaˆ taˇ taˍ daꞈ. Venˇbaˆ taˍ ve awˬ ceuˬ taˇ tawˆ la piˇ. Nawˬ cheuˬ ve te leh nawˬ daꞈ kehˬ ve te leh oˇ teˇ g'aˇ hk'aˬ hk'e k'ai le le, bon kaꞈ lawˬ maˇ g'a ve oˇ ve k'o, ngaˬ k'oˆ bon hk'a lawˬ g'a ve, ngaˬ k'oˆ chi hk'e g'a hpehꞈ oˇ hk'e g'a hpehꞈ k'oˆ leh, ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw chi hk'e cawˬ leh G'uiˬsha geh oˉ k'oˍ pui bon lawˬ la k'oˆ ve law k'o, oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve mehˆ yawˇ hk'aˇ yawˇ awˬ to taˍ uiˍ taˍ mvuh la ve awˬ ceuˬ le. Shehˆ ceuˬ teˇ ceuˬ, awˬ tehˬ awˬ na oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve chaw hk'aˬ hk'e ve k'oˆ gaˇ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, G'uiˬsha haꞈ chiˇ aꞈ chiˇ taˇ ve awˬ ceuˬ g'a cawˬ ve k'o, G'uiˬsha haꞈ chiˇ aꞈ chiˇ taˇ ve awˬ ceuˬ g'a cawˬ ve. G'uiˬsha chiˇ aꞈ chiˇ taˇ ve awˬ ceuˬ cawˬ ve k'o, nawˬ G'uiˬsha awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve, nawˬ G'uiˬsha uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve tehꞈ nawˬ shiˍ ve pa taw, yaꞈ nyi nawˬ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo cawˬ ve daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ G'uiˬsha htaꞈ piˇ cawˇ ve k'o, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve awˬ ceuˬ G'uiˬsha htaꞈ piˇ cawˇ ve k'o, yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ oˉ k'oˍ pui bon lawˬ la ve k'oˆ leh, G'uiˬsha taˇ htaˇ gaˬ laˇ k'o, oˇ baꞈ yehˇ ceh, G'uiˬsha taˇ htaˇ gaˬ laˇ k'o, awˬ leuˉ ceh ngaˬ hui taˇ chehˇ sheˍ law k'o hk'e leh, oˇ haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, ngaˬ hui chi G'uiˬsha awˬ hpfuhˇ teh ve chi awˬ pawˇ jaˇ sheˍ ve k'o, G'uiˬsha awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve ngaˬ hui maˇ G'uiˬsha oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve awˬ hk'aw G'uiˬsha taˍ uiˍ ve G'uiˬsha awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ maˇ jaˇ ve tehꞈ k'oˆ law k'o, yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo cawˬ ve awˬ ceuˬ chi awˬ hk'e leh daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ G'uiˬsha taˇ piˇ. G'uiˬsha haꞈ jaˇ k'oˆ leh G'uiˬsha mawˇ piˇ maˇ g'a, G'uiˬsha haꞈ jaˇ k'oˆ leh G'uiˬsha taˇ piˇ maˇ g'a sheˍ law k'o, yawˇ haꞈ ve oˇ ve a hk'e le hpehꞈ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, Aˍbraˍhanˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw ngaˬ hui nyi sheˍ. Aˍbraˍhanˍ G'uiˬsha haꞈ ve k'oˆ ve yawˇ yaˇ paˍ teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ ve G'uiˬsha tuˉ taˇ k'oˆ kaꞈ nyi ma hk'aw hk'aˬ ma cheꞈ na tuˬ le. Aˍbraˍhanˍ tuˉ taˇ haˆ ve k'o, G'uiˬsha tuˉ taˇ haˆ ve k'o, awˬ lawn k'o G'uiˬsha ve awˬ hpfuhˇ k'oˆ ve chaw yawˇ ve yaˇ paˍ hk'e ceh mehˆ. G'uiˬsha ve awˬ bon k'oˆ ve chaw yawˇ yaˇ paˍ naꞈ laˇ ve hk'e ceh maˇ heˆ. Yaꞈ nyi yaˇ paˍ kaꞈ G'uiˬsha ngaˬ chi hk'e te naꞈ laˇ g'a ve maˇ hpehꞈ k'ai g'a ve awˬ ceuˬ hk'aw G'uiˬsha hpehꞈ tcuh laˇ ve yoˬ. Caˇ leh awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ kaꞈ G'uiˬsha k'awꞈ te laˇ g'a ve Aˍbraˍhanˍ chi yawˇ yonˍ g'a ve yawˇ haꞈ ve pa taw, yawˇ ve yaˇ paˍ teˇ g'aˇ tuˉ taˇ k'oˆ laˇ kaꞈ yawˇ tuˉ taˇ tuˬ yawˇ te g'a ve k'o, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui maˇ G'uiˬsha haꞈ ve k'oˆ ve G'uiˬsha mawˇ ceh kaꞈ G'uiˬsha hk'awꞈ piˇ maˇ g'a sheˍ. Ehˍ hk'ehˍ lonˉ teˇ tiˉ, Hkriꞈ yaˇ ehˍ hk'ehˍ teˇ tiˉ, Hkriꞈ yaˇ awˬ pawˇ teˇ tiˉ, G'uiˬsha haꞈ ve k'oˆ ve po htawˇ k'awꞈ kuˇ caˇ neˇ peuˬ yoˬ. K'a muiˬ hkawˇ k'a leh G'uiˬsha g'a chiˇ mvuh laˇ k'o, bon lawˬ leh G'uiˬsha geh g'a lawˬ hkawˇ laˇ k'o, po htawˇ mvuhˇ naw ma kaꞈ miˬ chaˇ dawꞈ la ngaw ngaw yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha mawˇ ceh kaꞈ G'uiˬsha hk'awꞈ piˇ maˇ g'a sheˍ ve hk'aw caˇ chehˇ sheˍ ve chi awˬ hk'e leh, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ chehˇ ve k'oˆ chi hk'aˬ hk'e le ve, hk'aˬ hk'e le ve Hkriꞈ yaˇ le. Awˬ tehˬ yoˬ laˇ. G'uiˬsha meh heˍ hpehꞈ leh k'o, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, G'uiˬsha daꞈ jaˇ, G'uiˬsha kanˇ paˆ cawˬ ve G'uiˬsha yoˬ tehꞈ nawˬ ngaˬ hui maˇ shiˍ ve law k'o hk'e leh, daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve awˬ ceuˬ G'uiˬsha taˇ piˇ. Teˇ pawˆ cheꞈ na tuˬ yoˬ Aˍbraˍhanˍ hk'e le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ G'uiˬsha chi uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve tehꞈ ngaˬ hui maˇ shiˍ ve pa taw, ngaˬ hui maˇ hkaˆ tawˆ la leh G'uiˬsha taˇ piˇ tuˬ chi loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui k'a muiˬ hkawˇ k'a leh G'uiˬsha chiˇ mvuh ve k'oˆ ve kaꞈ, shu aꞈ venˇbaˆ taˍ tuˬ maˇ loˍ. Awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha ngaˬ hui maˇ ve G'uiˬsha chi ngaˬ hui maˇ k'a muiˬ hkawˇ k'a chehˇ ve hk'e le chiˇ mvuh keunˍ jaˇ ve G'uiˬsha tehꞈ ngaˬ hui maˇ nyi ma awˬ tawˍ hk'a geh tawˆ la leh G'uiˬsha k'a chiˇ mvuh ve awˬ ceuˬ hpehꞈ cawˇ k'o, le venˇbaˆ taˍ ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ. K'a chiˇ mvuh ve awˬ ceuˬ hpehꞈ cawˇ. Ngaˬ hui G'uiˬsha ve kanˉ te k'oˆ law k'o kaꞈ, G'uiˬsha tcuh laˇ ve kanˉ te paˍ kanˉ te ma hpehꞈ law k'oˆ k'o kaꞈ, G'uiˬsha tcuh laˇ ve kanˉ te paˍ te k'oˆ law k'o kaꞈ, awˬ tehˬ awˬ na nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ G'uiˬsha chiˇ nyi leh te, shu chi hk'e k'oˆ laˇ oˇ hk'e k'oˆ laˇ ve aꞈ ceh nyi ma luˬ leh G'uiˬsha ve kanˉ, G'uiˬsha tcuh laˇ ve kanˉ maˇ te k'oˆ chehˇ sheˍ law k'o kaꞈ, awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve aꞈ taˍ uiˍ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve maˇ heˆ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve k'oˆ ve chi shinˉ nyi teˇ nyi ceh mehˆ hk'aˬ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha taˍ uiˍ yawˆ yan leh chiˇ mvuh ve chiˇ aꞈ ve chi ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ g'a cawˇ ve le. Chi pa taw leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh, awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha chiˇ mvuh ve awˬ ceuˬ hpehꞈ chehˇ-aw laˇ. G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui maˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ tehꞈ, a shaꞈ shehˍ hpaˇ yoˬ tehꞈ ngaˬ hui maˇ hkanˍ yuˬ chehˇ-aw laˇ. Leh G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui chiˇ aꞈ chiˇ taˇ piˇ cawˇ ve, G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ bon ngaˬ hui g'a jaˇ-aw leh k'oˆ ve chi ngaˬ hui awˬ hk'aw lo tawˆ la chehˇ-aw laˇ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve chi awˬ hk'e leh, nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ leh awˬ tehˬ awˬ na ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aw oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve G'uiˬsha ca ve k'oˆ ve yoˬ. Chi pa taw leh, Roˉmaꞈ ka naˉ uiˍ ve 12 ka naˉ 1 hk'aw lo Pawˇluꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ le, ngaˬ hui awˬ to chi teꞈ chehˇ ve daꞈ kehˬ ve tuˉ taˇ tuˬ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ tuˉ taˇ chehˇ ve hpehꞈ piˇ k'o, daꞈ kehˬ ve teꞈ chehˇ ve G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ tuˉ taˇ tuˬ hpehꞈ piˇ k'oˆ leh Pawˇluꞈ ngaˬ hui htaꞈ hk'e k'oˆ laˇ chehˇ ve. Hk'e law k'o, G'uiˬsha oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve htaꞈ g'aꞈ ca chehˇ ve chaw hk'aˬ hk'e le ve chaw g'aꞈ ca leh awˬ tehˬ awˬ na nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ, awˬ tehˬ awˬ na awˬ ha awˬ hk'aw leh cawˇ ve awˬ ceuˬ, awˬ tehˬ awˬ na ve awˬ ceuˬ hk'aw oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve htaꞈ G'uiˬsha g'aꞈ ca ve tehꞈ k'o, Yoˇhanˬ 4 maˬ 24 hk'aw k'oˆ chehˇ. Awˬ tehˬ awˬ na ve awˬ ceuˬ chi a htoꞈ ma le? G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve hpehꞈ piˇ leh, chaw yaˇ ve tawˇ hkawˇ maˇ heˆ, chaw yaˇ ve nyi ma a loˍ hk'aˇ suh maˇ heˆ. Hk'e k'o hk'e leh nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ k'oˆ ve chi a htoꞈ ma k'oˆ chehˇ ve le? Roˉmaꞈ ka naˉ uiˍ ve 12 ka naˉ 1 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi nyi la k'o, nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ k'oˆ ve ngaˬ hui naˉ chaweh, ngaˬ hui nyi ma awˬ hk'aw lo naˉ chaweh, awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha uˉ peunˍ tcuh, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui ve a shaꞈ shehˍ hpaˇ hpehꞈ tcuh leh, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ bon ngaˬ hui dawˇ nawˇ leh, G'uiˬsha k'awꞈ chiˇ aꞈ chiˇ taˇ piˇ ve awˬ ceuˬ chi ngaˬ hui awˬ hk'aw lo te tawˆ la cawˇ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha oˉ k'oˍ pui bon lawˬ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le? Awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve chaw, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ gaˬ ve chaw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'a hpuˇ daꞈ g'a mawˬ daꞈ ve chaw chi awˬ hk'e leh hk'aˬ hk'e le hpehꞈ cawˇ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, shu chi hk'e k'oˆ a ve yoˬ. Nyi ma nehˬ lehˬ taˍ ve chi ngaˬ hui awˬ hk'aw lo tawˆ la cawˇ ve ceˇ. Bon lawˬ hpehˇ a laˇ k'o, nyi ma nehˬ lehˬ taˍ ve awˬ ceuˬ chi ngaˬ hui awˬ hk'aw lo tawˆ la cawˇ ve. Bon lawˬ hpehˇ a laˇ k'o, mehˆ pfuhˇ te leh, shu aꞈ venˇbaˆ taˍ k'ai ve, shu aꞈ juˇ leh deˇ k'ai ve, chi hk'e le ve chi oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve awˬ hk'aw awˬ tehˬ awˬ na oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ. Oˉ k'oˍ pui bon lawˬ leh G'uiˬsha hpuˇ daꞈ mawˬ daꞈ jaw ve chaw chi awˬ hk'e leh, G'uiˬsha uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve htaꞈ ngaˬ hui mawˬ a laˇ law k'o, ngaˬ hui ve nyi ma chi nyi ma nehˬ lehˬ taˍ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo tawˆ la cawˇ ve ceˇ. Leh ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo tawˆ la cawˇ ve. Oˉ k'oˍ pui bon lawˬ leh G'uiˬsha hpuˇ daꞈ mawˬ daꞈ k'o, G'uiˬsha kanˇ paˆ uiˍ leh teˇ ceuˬ le le te laˇ g'a ve, ponˬ laˇ g'a ve ngaˬ hui mawˬ k'o, ngaˬ hui ha lehˬ cawˇ ve ceˇ. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a hpuˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ chi G'uiˬsha ponˬ laˇ g'a tuˬ yoˬ tehꞈ dawˇ leh, G'uiˬsha awˬ hk'aw ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ ceuˬ cawˬ la cawˇ ve ceˇ. Leh awˬ tehˬ awˬ na oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve awˬ hk'aw G'uiˬsha hpuˇ daꞈ mawˬ daꞈ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'a hpuˇ daꞈ mawˬ daꞈ jaw ve chaw chi hk'e leh hk'aˬ hk'e hpehꞈ la cawˇ le k'o, daꞈ kehˬ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ cawˇ ve ceˇ. G'uiˬsha lehˬ daꞈ kehˬ ve awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui mawˬ a, ngaˬ hui shiˍ a law k'o, ngaˬ hui ma ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ chi hk'aˬ htaˇ kaꞈ awˬ piˍ hk'e le venˇbaˆ awˬ hk'aw ceh tiˉ ngaˬ hui k'awꞈ chehˇ tuˬ maˇ loˍ. Daꞈ ve kehˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ la tuˬ loˍ ve. Chi pa taw leh awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve awˬ hk'aw ngaˬ hui oˉ k'oˍ pui bon lawˬ la ve law k'o, G'uiˬsha taˍ uiˍ taˍ mvuh ve le. G'uiˬsha chiˇ aꞈ chiˇ taˇ ve leh, ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ cawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ G'uiˬsha taˇ piˇ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo tawˆ la cawˇ ve. Oˉ k'oˍ pui bon lawˬ kuiˬ awˬ hk'aw awˬ tehˬ awˬ na oˉ k'oˍ pui bon lawˬ leh G'uiˬsha g'a hpuˇ daꞈ mawˬ daꞈ ve chaw chi hk'aˬ hk'e ve chaw hpehꞈ la le. Nyi ma nehˬ lehˬ taˍ ve chaw, ha lehˬ dawˇ sha ve nyi ma awˬ hk'aw cawˬ la ve leh, daꞈ ve kehˬ ve awˬ hk'aw a shaꞈ teꞈ ve ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ la ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ oˉ k'oˍ pui bon lawˬ la ve awˬ chi pawˆ awˬ ha pawˆ gaˬ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo peˬ pa leh awˬ ceuˬ chi hk'e le ve tawˆ la ve awˬ ceuˬ cawˬ laˇ. Hk'aˬ hk'e teˇ ceuˬ hk'aw ngaˬ hui hpehꞈ chehˇ sheˍ le tehꞈ k'oˆ leh, awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Teˇ geh bon lawˬ. Kanˇ paˆ hk'a biˇ cawˬ ve ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha, nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve awˬ bon uiˍ jaˇ. Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ ve tawˇ hkawˇ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ mawˬ laˇ peuˬ. Yaꞈ nyi nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ peuˬ ve pa taw, Awˬ pa G'uiˬsha, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ ve tawˇ hkawˇ hk'aw a shaꞈ teꞈ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu uˉ peunˍ sheh yuˬ gaˬ laˇ tuˬ nawˬ geh lawˬ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha, teˇ hpaˍ hpaˍ naˬ ve gawˬ ve htaꞈ g'a hpuˇ g'a hkanˍ chehˇ ve pa taw, nawˬ ve tawˇ hkawˇ, nawˬ ve a loˍ, nawˬ htaꞈ oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ g'aˇ kaꞈ te maˇ g'a ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aw lo g'a hkanˍ chehˇ ve chaw cawˬ ve yoˬ. Nawˬ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve laꞈ sheh chi leh Awˬ pa G'uiˬsha yawˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve naˬ ve gawˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ nawˬ yuˬ baˬ yaˇ baˬ leh, ha lehˬ dawˇ sha ve k'awꞈ kuiˬ piˇ k'awꞈ htehꞈ laˇ leh, Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo k'awꞈ jiˇ loꞈ la g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ nawˬ ha k'aˉ leh gaˬ laˇ tuˬ nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ dawˇ haꞈ gaˇ haꞈ ve awˬ hk'aw lo Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo ha lehˬ maˇ g'a. Nawˬ ve a loˍ awˬ hk'aw lo chehˇ maˇ g'a ve awˬ ceuˬ cawˬ ve yoˬ. Nawˬ ha k'aˉ ve awˬ hk'aw lo Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ yawˇ hui awˬ pon gu teh taˍ ve daꞈ jaˇ ve kanˇ hk'aˇ daꞈ jaˇ ve yaꞈ k'aw htaꞈ nawˬ k'awꞈ hpeuꞈ maw piˇ leh, nawˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ ha lehˬ la g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ nawˬ ha k'aˉ sheh yuˬ leh gaˬ laˇ tuˬ nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Ponˬ laˬ ve teˇ shiˉ kaꞈ ma awˬ hk'aw Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ nawˬ nyi haꞈ shaˉ sheh yuˬ g'awˬ yuˬ leh, kawˇ tuˬ dawˇ tuˬ luˬ ve sheˆ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nawˬ yuˬ ponˬ laˇ chehˇ ve hk'e, laˬ tuˬ ve teˇ shiˉ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ nawˬ k'awꞈ nyi haꞈ shaˉ sheh yuˬ g'awˬ yuˬ laˇ-oˬ. K'ai kuiˬ laˬ kuiˬ chehˇ kuiˬ cawˬ kuiˬ ca caˇ g'aꞈ dawˬ kuiˬ teˇ kaˬ le awˬ hk'aw nawˬ uˉ peunˍ sheh yuˬ leh Awˬ pa G'uiˬsha keunˍ daꞈ ve hk'e le, nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le awˬ hk'aw lo awˬ bon shiˉ hk'a biˇ naꞈ laˇ tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa-oˬ, nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ le.